je tabuk kwtal kwtal mwtai khulumlaima o niyom niti no chwng swrwng sugwi mano. Chini borok hwnkhe tamo? Talka waisa, thakla waisa. Kono kok kwrwi. Kono kok kwrwi, kono basa nai. Talka waisa, mane khakla waisa, waitham ba, mane sat bar sukta hwnkhe paikha. Are, ani bohok de sa, ani mokol de sa, ani rang puisa kwrwi de, ani poribar kono jwngjal de tong. Ang kapna nangnai bini Bhogoban thani bini chorono kwlaiwi muktwi khiklaina nangano, tobe se Bhogoban ano asirwad khlainai. Talka bai khakla tongmani bo tamo bujinai ba? Thik de tong? That means nwng nono asirwad rinani bagwi bo ready tongmani o asirwad nwng manliya. Moni bagwino ani je kha kamani kokno ang samani se chini dopharok bo emon naki mwtai khulumnani kaida kanun ponto chwng pogwi thangkha. Tini Mailuma mwtai rondok khulumo. Khorok bwswk chini borok hamjwk kwtal phainai rok sung naila. Mailuma bahai khe ma khulum. Satrai romnani niyom bahai khe ma rom sung naile pokkha. Manliya. Edin rondok bwchan tongnai khe. Kubui. Karon bwslai kolnani rubo rungya, rungyabo tongya. Ga ta swrwng di ta. Chwng bwslai kolwi mwtai khulumya ble. Agi tam khlai khulumwi phaiba chini siri siti rok. Bwslai kolwi khulumya oino buini hano choba khlai segoi. Are hazar hazar bochor sason khlai phaio. Ei je Mata Tripura Sundori no maniwi. Thik to? To chwng chini kanmung chumung niti adoso chwng pokkha. Chwng ei je chini bokra chakra obibhabok rok tongsa chwng abono chwng narwknani abo chini daitto.